Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. Bann eksper etranze i konplet en evalyasyon dan landrwa kot bann gro ros i kapab en menas pour kominote. Vis Prezidan i dir ki gouvernman in aprouve pour ki bay 30 an ki IDC ti annan lo zil Assomption i aziste pour vin 99 an. Gouvernman i osi donn laprouvasyon pour ki i annan en lagreman deportasyon ant Sesel avek Lafrans. 71 dimoun ki anvi vey zanfan kot lakour i konmans zot formasyon avek Lenstiti pour Devlopman Petit Anfans. 24 zenn i sermante konman nouvo manm Lasanble Lazenes e osi ganny zot badge. Nou pas lo bann detay. Bann dimoun ki travay pour stabiliz bann gro ros ki poz en danze pour kominote, parey sa enn ki Lignol, in ganny plis konesans avek vizit en group eksper sorti Laswis. Sa trwa eksper ki ti isi sa semenn lo lenvitasyon gouvernman, in vizit bann landrwa kot i annan bann gro ros e fer en evalyasyon. Zot in osi fer en sesyon formasyon avek dimoun sorti dan diferan lazans ki enplike letan i annan bann dezas. Zot ti prezant zot rapor dan en rankont yer apremidi. St Louis i enn sa bann landrwa kot bann gro ros i poz en risk pour kominote ki sa trwa eksper Swis ti vizite ansanm avek bann reprezantan sorti dan diferan lazans, tel ki Divizyon Zesyon Risk ek Dezas, DRMD, gouvernman lokal ek Lazans Lenfrastriktir. Sa legzersis ki'n pran 3 zour in konsantre dan bann landrwa dan Nor Mahé, sirtou Bel Ombre, Beau Vallon ek St Louis, ki ti ganny bokou afekte ler ti annan gro lapli Desanm lannen pase. Apre sa vizit, sa trwa eksper ti prezant zot rapor. Zot lekspertiz i dan diferan domenn, enn i en zeolog, enn en kontrakter ki zisteman stabiliz bann gro ros, e lot i en profeser lasyans dan domenn lanvironnman. We came here, obviously, we had got some information off the local government. We came in as prepared as we could be, and then we spent 2 days verifying those sites and verifying that the systems we were dealing with are actually what we had anticipated that we would be dealing with. We came in with pretty clear ideas on the type of mitigation we would be have to implying. The challenges which we are not used to are this kind of rainfall. We have very little experience with. The main thing we know from research, from published research back home, is that these landslides, a lot of mitigation on these landslides can be done by the roots, by the roots of the native plant. They act as armaments for the landslides. I can't, this is not my expertise, but we always tend to look at the botanical side as well, because they're good indicators for us. The water in the ground, if you're looking for water in the ground, go for the plants which need a lot of water, because they will give you indication of what you're looking at. So these kind of things have been sort of take home and very important new knowledge for me to see this here. Travay ki sa trwa eksper in fer in osi en loportinite pour bann profesyonnel isi, parey zeolog Jean-Luc Mondon, pour ogmant zot konesans. So nou idantifye bann site ki ti an priyorite, not by son gravite, but rather son scale. Son scale in the sense ki nou pa vreman avek sa bann dimoun ki la, kot en pti landrwa, kot i kapab afekte enn de dimoun, plito i enn kot i kapab fer mitigasyon pour en whole kominote. Nou prezan nou pou get bann cost of sa bann keksoz ki gro, nou pou ganny konpran ki scale ki bann la pe travay lo la, enn. Prezan nou, nou kapab aktyelman rod nou bann pli pti landrwa apre, replicate sa ki zot in fer, ler nou ganny aktyelman knowledge sharing from zot. I annan bann landrwa ki nou pou met net. Kot zot pou met sa bann net feray? I landrwa ki zot pe al travay as well. So, dizon i annan lakaz ki egziste, pa tou lakaz ki kapab ganny evakye. I bann landrwa konmsi ki ler zot pou travay, si en ros ti pou tonbe, ti pou tonm dan sa net, i pa ti pou afekte landrwa anba. So sa bann prevansyon i pa zis selman pour long term, ler zot in fini mete pour nou pa gete, be i annan travay ki pou kontinyen arive by nou Seselwa lo nou kote, ki ler, par egzanp, ler landslide in arive ankor dan fitir, ou met sa net, nou pa ale bezwen al tir enn de bann ros ki pe anpandan, bann pye dibwa ki bezwen ganny koupe. Si en tron i tonbe, i annan lakaz ki pou bezwen ganny proteze, and this is bann kalite mezir ki nou anvi aprann ki mannyer zot servi pour nou servi. I annan en bon pe landrwa ki nou osi nou for lo la, zot osi zot in get en pe leksperyans ki nou annan, me kekfwa an term ki kalite lenfrastriktir ki nou bezwen met an plas pour nou mitigate sa bann sitiasyon, se sa en pe bann landrwa kot, bann laspe ki'n ganny touse. Me selman an zeneral, DRMD i satisfe avek ki mannyer sitiasyon in ale. Msye Setoop in osi dir ki pou kontinyen annan bann tel legzersis dan lavenir. Sa leksperyans ki zot in donn bann lezot lazans, bann lezot dimoun ki nou travay avek. Nou abitye fer sa bann assessment ansanm. Me sa voyaz, kekfwa ler nou pou pas lo teren, nou pou war li dan en lot fason. So, therefore, i pou en travay kontinyel. E la, nou bann dimoun nasyonal, zot annan plis bagaz pour zot kapab fer bann pli bon rekomandasyon. E la ankor kot nou bezwen revwar en pe lafason bann keksoz ki nou ti pe fer. So, wi, i annan serten assessment ki bezwen ganny refer, i annan serten desizyon ki pou ganny pran, e sa evantyelman, avek letan, definitivman, i pou ganny anonse. Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, in ganny en nouvo bay 99 an lo zil Assomption. Sa in vin apre ki Konsey Minis in aprouve pour aziste sa bay aktyel ki ti'n ariv 30 an. Dan en konferans lapres pli boner sa semenn, Vis Prezidan Ahmed Afif ti dir ki sa lazisteman i neseser pour IDC kapab asiste sa devloper ki pe al fer en devlopman touristik lo Assomption, ki li son bay i pour en peryod 70 an. Gouvernman pou benefisye avek en depozit 20 milyon dolar Ameriken ki sa devloper pou peye pour son bay, e sa larzan i ekspekte al dan Consolidated Fund. IDC i annan en bay 99 an lo tou bann zil ki anba son kontrol. E sa in polisi depi sa bay 99 an ti la depi 1994. IDC i annan en bay lo tou sa bann zil. Lefe ki IDC i annan en bay, i pa vedir napa lespas pour lezot dimoun. Par egzanp, tou sa bann lotel ki lo Desroches, ki lo Alphonse, ki lo Farquhar, ki lo Platte, ki lo Silhouette, se pa IDC ki pe run lotel. IDC senpleman annan en bay, IDC reprezantan gouvernman, se tou ki ete li. Alor son peryod letan, i senpleman en peryod letan ki ase gran pour li kapab donn en bay avek en lot dimoun, en sublease, parey nou dir, avek en lot dimoun ki li anvi envestir. Lefe ki IDC i annan en bay pa vedir ki lezot dimoun pa kapab envestir. Tou lezot dimoun in envestir lo bann zil. Pa IDC ki'n fer lotel, ki propriyeter lotel lo bann zil. Se bann dimoun prive. Alor lespas pour sekter prive i la li. Sa bay napa nanryen pour fer ek lespas pour sekter prive. Senpleman ki sa pe fer, se parske sa lenvestisman, e pour reponn ou kestyon, i menm lenvestisman pour lakel i annan EIA ozordi. Sa lotel ki pe al fer Assomption, i napa en lot envestiser, se menm lenvestisman nou pe koz lo la. Vi ki sa lenvestisman i baze lo en bay 99 an deza ki IDC i annan lo Assomption, me vi ki ti komanse depi 1994 ou 95, sa bay pou fini ziska letan IDC i fini son bay. Alor, zis pour donn sekirite lo sa later, ki napa okenn argiman legal demen, konmkwa ou'n donn en lease ki ou ti napa en bay lo la deza ou menm. Zis pour fer sa kler, nou pe extend li pour fer li vin 99 an apartir sa lannen. Savedir, IDC i kontinyen annan en bay pour 99 an, parey i annan lo tou bann zil, me lo tou bann larestan zil i pou fini 70 an. Dan 70 an apartir ozordi, apepre. Parske depi 1994 ziska la, ou'n preski 30 an, i reste ankor 69 an lo ou lease. Me alor, nou pe fer sir pour dir i annan plis ki 69 an apartir ozordi. Ki IDC, ki ler i ekrir son bay, i pou fer sir pour dir li annan, si i pe donn en bay 70 an avek sa dimoun, li menm li annan en bay ki pli long ki 70 an. Zis pour fer sir sa balizaz i kler. Zis pour fer sa, i en teknikalite, nou fer sa balizaz pli long ki sa balizaz ki deza egziste, ki ou pe al donn sa envestiser. Eski legal pour aziste en bay dan milye, pa menm dan milye, konmsi dan en bay ki deza pe marse? I absoliman normal. Sa, menm de dimoun prive, mon kapab lwe ou en later pour 20 an, me mon deside renouvle li pour ankor 10 an, mon fer en bay pour 10 an. I standar dan gouvernman, i annan. Konmsi menm avan sa bay, avan i fini? Wi, menm avan i fini. Ou kapab fer. The environmental impact assessment i pa ankor fini li. Should the assessment not be favorable, pour dir, par egzanp, it's gonna be too detrimental to the environment, normalman, the project should not go on. So, if the assessment i pankor fini, why is it that they've already made a deposit and you've already decided to extend the lease? What happens if the assessment is not favorable? Napa nanryen dan bann desizyon ki'n ganny pran ki afekte desizyon si wi, si non, si proze pou ganny fer. Sa ki nou'n dir se IDC son bay ek gouvernman pe ganny extended pou ariv 99 an. Napa okenn lease avek envestiser. IDC son bay ek gouvernman in ganny extended pou vin 99 an. Sa ki nou'n tonm dakor se ler proze ganny enplimante, envestiser in ganny en bay ki pa ankor gannyen. I pou gannyen, i pou konmans son proze enn fwa ki tou prosedir in ganny regilarize. EIA in ganny fer, in ganny son license pou li konmanse, in ganny planning approval baze lo son plan ki in donnen, etcetera. Se la ki li prezan i pou fer, i pou met lenvestisman pou li pey son lease e pou li konmans son devlopman. Se a sa pwen. Sa sonm pa ankor ganny peye gouvernman oubyen IDC. Sa ki desizyon ki gouvernman in pran, se ki si zanmen e ler proze i konmanse, kondisyon se ki annan en deposit lo son bay ki pou ganny peye. E kondisyon se ler i ganny peye, i vin larzan Consolidated Fund, larzan gouvernman. Konsey Minis in osi donn laprouvasyon pour en lagreman deportasyon ant Sesel avek Lafrans. Le de pei i ekspekte siny sa lagreman ki pou permet transfer bann dimoun ki ganny sarze oubyen ki kondannen pour krim ganny transfer ant le de pei. La ki Konsey Minis in fini donn son laprouvasyon pour sinyatir en tel lagreman, sa pou aprezan al devan Lasanble Nasyonal pour laprouvasyon. Konsey Minis in osi dakor pour ki le de pei i siny en lagreman pour zot ed kanmarad dan bann zafer kriminel. Sa lagreman i tonm dan kad Lalwa Lasistans Mityel dan bann ka kriminel ki ti vin an fors an 2022. Kantite akize oubyen kondannen Franse ki Sesel aktyelman, oubyen Seselwa kondannen ou akize ki lo teritwar Franse? Mon napa en sif konbyen dimoun i annan, me sa desizyon i pa baze lo demann la ozordi. I plito baze lo kree sa lanvironnman, sa lankadreman legal pour permet ki si zanmen i arive ki en Franse ki Sesel e Lafrans i deside demande ki sa dimoun i ganny anvoye dan son pei pour al fer fas ek lazistis, ki nou annan en lankadreman, en lagreman ki pou determin anba ki kondisyon nou, konman gouvernman Sesel, nou pou tonm dakor pour anvoy sa dimoun pour al fer fas avek lazistis. I pli bon ou annan en lagreman akoz sinon, tou keksoz pou baze lo diskresyon oubyen lo en desizyon lo bann kriter ki pa kler. Par egzanp, anba sa lagreman, gouvernman pe dir, si dizon sa dimoun ki zot pe demande pour li ale, sa demann pe ganny fer lo en baz diskriminatwar, lo en baz ki petet i annan pour fer ek politik, son krwayans politik, alor ou pe demande pour li al zize akoz sa. Nou pa krwar sa bann rezon i valab. E alor nou mete dan sa lagreman. I annan serten kriter ki sa ou bezwen zwenn, i annan en sarz kriminel, pour en keksoz kriminel, ki napa nanryen pour fer ek politik, ki napa nanryen pour fer ek prosekisyon akoz son kouler, oubyen son ras, oubyen son loryantasyon seksyel, etcetera. I bezwen annan keksoz valab pour lakel ou pe demande. I annan de ka, par egzanp, si en dimoun in fini ganny pas en santans lo li, e i annan en peryod letan anba ki sa santans i kapab marse, me si sa peryod in fini pase, prezan in fini pase, ou pe esey demann fer sa dimoun tournen. I pa pou legal dan ou prop pei. Alor, si sa ki ou pe demande i pa pou legal dan ou prop pei, then nou, nou pa kapab fer sa dimoun tournen. I pour bann rezon koumsa, oubyen si i pou tournen, i pa pou leka avek Lafrans, me si dan en pei kot sa dimoun i kapab ganny egzekite an rezon sa. Nou, nou pa krwar, nou napa capital punishment, nou osi nou pa pou permet ki sa i ganny fer dan sa bann sirkonstans. Alor, i plito pour sa bann rezon, i plito en lankadreman. VP, just on that subject, parey ou'n konfirmen pour dir currently now there is not a specific, pardon, specific cases that you can communicate that would say i annan Franse o Sesel, o Sesel an Frans, that would tonm anba sa. So, mon bezwen demann why again, two reasons. Premyerman, mon konnen pour dir i annan lezot pei ki nou annan sa similar bilateral agreements. And number two, mon bezwen point out, over the past few years, Lafrans, as a sovereign state, is losing a lot of influence both in Africa and in the Pacific. And the French government is doing a lot of efforts to try and rectify that. So again, why konmsi? It does seem, i byen sa ki ou pe dir, like, i normal. Like I said, you have such ties with other nations, i normal sa. But why, out of the blue, particularly Lafrans, osi tenan kont pour dir their global influence pe redwir? Mon konnen gouvernman Franse in toultan anvi annan sa lakor avek Sesel. Mon mazinen zot pe fer parey plizyer lezot pei. E pour nou, nou trouv li konman en lepa dan en bon direksyon. Akoz? Akoz ler ou annan en lakor avek en pei, sirtou Linyon Eropeen, ou pe montre ki ou fer keksoz dan latransparans. Ou, i pa baze lo diskresyon en lotorite dan Sesel kan i pou deside pour dir en dimoun pou ganny ekstrade pour al fer fas ek lazistis dan sa lot pei. Mon krwar en pei ki annan serten bann lagreman lo lasistans mityel, legal, i en pei ki montre son respe pour lankadreman legal toulede pei. E ler ou annan bann tel lagreman, i met ou lo en lot nivo vizavi sa bann pei an term ou abilite pour ou kapab zwenn serten demann ki ganny fer. I montre pour dir ou pare pour kolabore avek bann lotorite zidisyer dan lezot pei, bann lotorite lapolis dan lezot pei. I montre pour dir ou menm nivo e ou pe kolabore pour anpes ki krim, e ozordi ou annan en kantite krim ki zot apel sa transnational border crime. E nou bezwen fer sir pour dir nou pe zwe lo pli o nivo. Kot nou annan lagreman ki kler pour nou konbat krim dan lemonn. Nou pe kolabore ek lezot pei ki pe konbat krim dan lemonn. Nou met nou lo sa nivo. Anbasader Kenneth Racambeau, anbasader Sesel rezidan Brisel, in prezant son dokiman akreditasyon avek Son Altesse Royale Henri de Luxembourg. Pandan sa seremoni, anbasader Racambeau in sezi loportinite pour diskit plizyer size ki annan lentere toulede pei. Diskisyon in santre lo devlopman lekonomi ble, lefe sanzman klima, sekirite maritim, spesifisite bann pti leta zil ki pe devlope e korperasyon atraver Linyon Eropeen. En lot group dimoun ki anvi vey zanfan kot lakour in konmans zot formasyon ozordi avek Lenstiti pour Devlopman Petite Enfance, IECD. An tou, i annan 71 dimoun ki pe partisipe. Sa formasyon i baze lo standar nasyonal ki dan regilasyon IECD. Sef Egzekitif IECD, Shirley Joppy, i dir ki sa group dimoun ki'n montre lentere pour swiv sa formasyon i laprev ki zot anvi form parti travay ki IECD pe fer pour asire ki zanfan i ganny pli bon kalite swen. Pour vey zanfan, en dimoun i bezwen en bon konesans lo lasante zanfan, zot nitrisyon e osi lo drwa e proteksyon zanfan. Dan sa 71 dimoun ki anrezistre pour swiv sa formasyon Lenstiti pour Devlop Petite Enfance, IECD, i annan ki deza vey zanfan e lezot ki anvi antre dan sa biznes. E osi annan dimoun sorti Praslin e La Digue. Beverly Almaz i enn parmi bann partisipan ki'n deside pour swiv sa formasyon, menm si i deza travay avek zanfan. Kantmenm tou sa letan mon'n ek zanfan, mon annan sa pti lanmour pour zot, pour travay ek zot, zanmen mon'n ganny sa bon training. Mon'n deside pour mon vin la pour zot donn mwan sa bon training, pour mon kapab konnen mannyer mon pou travay ek zot en pti pe pli byen. Pour kapab dir pour ekip zanfan, mon ok ek sa, be parey i annan zot bann rules ki sa mon pa, definitely mon pa tro konnen. Mon konnen mon pa sipoze pe fer en zanfan ditor, mon sipoze la, sa i bann pti keksoz de baz ki mon konnen, be mon konnen i annan ankor bann keksoz ki mon pa'n catch up avek, ki zot, zot pare pour zot montre mwan. E sa mon pou tre kontan pour mwan aprann. I napa zis madanm, i annan omwen de zonm dan sa group. Kantite letan mon pe fer sa servis i plis ki 5 an. Lo kote lenspirasyon i vin, actually, mon madanm ki sa childminder, nou annan Banyan Friends Childminding Perseverance. E li ki'n vin sa pilye, mon kapab dir, ki'n konmans sa childminding e mwan mon la pe follow li as son asistan. Training pa zanmen fini. Si ou en dimoun ki annan pasyon pour zanfan, this is the job that you need to do. Sef Egzekitif ICD, Shirley Chopy, i dir bi sa formasyon i pour ekip bann partisipan avek plis konesans e konpetans pour veye zanfan ki kouver 10 standar ICD. Pour i al anliny avek standar ki nou pe promote, e osi tou anliny avek standar ki nou fek fini devlope la pour bann childcare centres, parey nou ti dir lontan, bann daycare. E pli ou annan konesans, pli ou konn sa size, pli ou konnen ki mannyer child development i marse, i pou ed ou as sa endividi ki pe okip bann zanfan, pour okip pli byen bann zanfan e prepar zot pli byen pour zot kapab konmans preschool, ouswa parey nou dir lakres. Premye sesyon sa progranm ti lo lasante zanfan, kot zot in diskit ansanm lo lenportans lizyenn. E Dokter Danny Louange ti osi la e in koz lo lenportans ki zanfan i pran zot vaksen, e sa i koensid avek lasemenn vaksinasyon. Zot tou zot in pran vaksen. E vaksen i anpes bann maladi. Resaman la nou'n entrodwir en vaksen e in anpes en maladi arive. E menm dan pediatric ward, ou'n vwar ki bann admisyon in redwir. Me akoz? Akoz vaksen. So i enportan, e sa ki nou pe fer sa semenn, i sansibiliz dimoun lo vaksen. E osi, letan zot ganny sa lenformasyon, e menm zot kapab partaz ek bann paran osi, ki mannyer ki zot in aprann kwa sa vaksen, ki mannyer kapab benefisye zot zanfan, a bann zanfan ki zot in met dan zot lanmen pour pran ka avek. E Dokter Louange ti osi donn ICD bann brosir edikasyonnel lo vaksen ki bann dimoun ki vey zanfan kot lakour e osi bann daycare kapab servi. Madanm Chopy i dir sa gran group dimoun ki pe partisip dan sa progranm i montre zot langazman pour sa travay. I montre pour dir i annan en lentere eksepsyonnel, epi osi tou i montre ki bann dimoun i annan konfyans dan nou kot ICD, e zot in vwar osi tou ki bann progranm, sirtou bann lasistans finansyel ki ICD i met an plas pour siport zot, zot osi zot anvi benefisye avek sa bann lasistans e tou bann soutyen ki gouvernman osi tou i aporte, i donn zot pour ed zot kapab ofer en meyer servis pour nou bann pti zanfan. Sa progranm pou ale pour 9 semenn. 24 zenn in sermante konman nouvo manm Lasanble Lazenes e osi ganny zot badge. Sa seremoni ti fer kot Eden Bleu bomaten. Sa bann zenn i annan en manda 1 an dan Lasanble Lazenes, kot la zot a kapab prezant plizyer mosyon lo diferan topik ki konsern lazenes dan pei. Sa seremoni ti deroul dan prezans Speaker Lasanble Nasyonal, dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, osi byen ki First Lady Linda Ramkalawan, parmi lezot envite. And to always conduct myself with dignity. And to always conduct myself with dignity. Respect and tolerance for my colleagues. Respect and tolerance for my colleagues. So help me God. So help me God. Sa i 19yenm Lasanble Lazenes ki'n sermante bomaten. I annan 24 zenn, 12 fiy e 12 garson, e zot sorti dan tou lekol segonder e pos-segonder atraver pei. Apre sermantasyon, ti annan prezantasyon bann pozisyon kle dan Lasanble. Elisha Servina, Depite Clerk, Zara Hertel, Clerk, Shakil Savy, Depite Speaker, e Stanio Arissol, Speaker. Curtis Bote, en zenn Digwa, i dir ki sa Lasanble Lazenes pou ed li kapab fer diferans dan son lekol. Pou sey mon best pou anmenn mon bann mosyon devan, mon annan en ta vizyon pou mon lekol, lekol La Digue, nou annan nou code of conduct ki sa nou pou enplimant de trwa keksoz ladan. Nou osi annan sa bann fasilite pou sekirite e lot keksoz ki nou pou anmenn devan. E group sortan, Lasanble Lazenes in resevwar zot sertifika pour sa 1 an travay. Sean François, ki ti en manm dan 18yenm Lasanble Lazenes, i dir ki malgre ki zot in ganny retar pour konmanse, zot in war bokou sikse pandan 1 an travay. Honestly, pour dir ou laverite, in vreman kourt. Ler nou ti fek vini, nou ti ganny dir pour dir vre, laverite ki nou letan ki nou pou annan i pa pou bokou, nou annan zis set sitting dan en lannen, e vreman ou'n remarke avek letan pour dir in vreman pas vit. I annan nou motion lo obesity ki quite soon apre ki nou ti bring up sa motion, nou ti war pour dir Minister Ledikasyon ansanm avek Minister Lasante, nou ti war, nou ti deside fer en lamars to bring awareness towards this issue. And apre nou ti war motion regarding lekol Perseverance, kot nou ti war la Minister Ledikasyon ti deside pran an konsiderasyon pour sey rod en lot lide ki nou kapab move forward avek pour pa afekte nou bann etidyan Perseverance. Bann reprezantan i annan set sesyon pour en peryod en an pour prezant plizyer mosyon e rekomandasyon lo sa ki zot war i annan merit. Zot ekspekte fer zot premye sesyon mwan prosen. Kandida endepandan Joey Labonne i ganny konkour BAR 2024, tandis ki lotel Le Duc de Praslin i ganny konkour lar kiliner. Sa i rezilta bann konkour ki'n organize dan kad festival kiliner e lar lo Praslin ki'n fer sa semenn. Bann ganyan e lezot partisipan ti resevwar zot pri pandan en sware gala ki ti fer yer kot lotel Raffles. The winner of the 2024 BAR competition is Joe Labonne. Joe Labonne, ganyan konpetisyon BAR pour sa lannen, pa ti la pour resevwar son pri e sertifika avek Sekreter Zeneral Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz e Lar, Msye David Andre, e Sef Egzekitif ISPC, kot seremoni prezantasyon pri yer swar. Son pri ti kolekte par en reprezantan ISPC, Greg, ki ti enn bann kordinater prensipal sa konkour. Me sa ti reaksyon Joe ler nou lekip ti zwenn li kot final sa konpetisyon Mardi sa semenn. Mon war konpetisyon in deroul ase byen, mon war li, nivo in mont en pe, me selman i malere ki nou pa'n ganny ase Seselwa pour partisipe, nou ganny zis en Seselwa, nou dir sapo pour li, sa Seselwa ki'n partisipe, me nou war bokou plis etranze. Mon war li nou'n deroul ase byen, e mon ti a swete ki sa next one ki nou pou organize, nou ava ganny plis Seselwa. Konmsi nou ava fer li gou e demontre nou abilite, nou talan ki nou annan deryer bar. Joe i parmi wit barmenn ki ti partisip dan konkour bar dan kad festival kiliner e lar lo Praslin sa lannen. Bann lezot kontestan ti pe reprezant bann lotel e restoran, tandis ki li ti sel kandida endepandan. I pa'n posib pour nou war labwason ki Joe ti prepare. Barmenn lotel Constance Lemuria ti sorti dan dezyenm pozisyon, e dan trwazyenm pozisyon ti barmenn restoran Mabouya ki Anse Lazio. Lo kote konpetisyon kiliner, la ankor ti annan wit kontestan. Bann chef ki ti pe travay a de e ki ti pe reprezant bann letablisman touristik. Dan sak per ti bezwen annan omwen en chef Seselwa. Dan trwazyenm pozisyon ti bann chef lotel Acajou. Dan dezyenm pozisyon ti bann chef lotel Raffles. E Gran Pri pour sa enn konkour in al pour bann chef lotel Le Duc de Praslin, Daniel Joubert e Kisha Popono. Zot ti kolekte zot pri ansanm avek propriyeter sa lotel, Msye Robert Payet. Nou ti fer en lamb tataki, epi nou ti fer en red snapper mosaic. Lannen pase nou pa ti partisipe. Sa lannen nou dir koumsa otomatikman fodre nou partisipe. Ler nou partisipe, bon, nou dir fodre nou vin pour gannyen. Selman ler mon'n get konpetisyon, konpetisyon ti en pe tight, selman ler nou ganny prodwi, nou anvi fer tou keksoz ki bannla pa'n ekspekte. Parey ler mon get nou starter ki nou'n fer ek sa mouton, tou dimoun in servi pwason pour starter, nou servi mouton. Sa mouton mon krwar ki'n sok ziz. Nou, nou reverse, dan plas servi mouton main course, nou servi mouton starter, e nou servi main course pwason. E pwason nou fer sir nou kwi li byen. Nou'n kordinen byen, tou keksoz in mars 100% parey ki nou'n plan avan ki nou konmanse. Menm annan nou sanz lide, selman tou keksoz in mars dapre nou plan. Depi konmansman nou vin ek nou mindset, nou pou fer li, nou pou ariv dan final, nou pou gannyen e nou reisi achieve sa. Pour sa lannen prosenn? Byensir. Mwan, fransman, pour dir ou, mon fyer mon tim ki la, mon tre fyer de zot, mon fyer avek mon lekip antye lotel. Mon antreprener ki lucky ki mon annan en lekip fantastik, toultan mon praise mon lekip. E si ou war zot la aswar, se ki nou ankouraz zot pour vin partisipe e konfirmen ki Le Duc pa zis en zoli lotel. Nou annan bon restoran, E nou pran, nou take a lot of care e nou met en kantite zefor kiliner dan nou lotel parski nou believe ki sa i en gran par eksperyans en kliyan. I en pla ki lo meni oubyen ou pe al mete? Mon pa ankor gout sa pla. Mon pou al goute avan mon gete si i vo lapenn met lo meni. ISPC Sesel, en lakonpannyen lorizin Belz Olande, ki'n etabli 18 an pase, i sponsor prensipal sa festival. Son sef egzekitif, Albert Fourcroy, in dekrir sa festival konman en leksperyans tre enteresan e anrisisan, avek serten mo kosyon kanmenm. We believe in gastronomy. We believe that F&B is a fundamental element of the satisfaction of the tourist. We need to work all together under value for money, because we are becoming, in terms of F&B, one of the most expensive destinations in the world. And it's not going the right way. Direkter Egzekitif Lazans Kreativ Sesel, Emmanuel D'Offay, in dir ki tou partisipan sa bann konkour i bann ganyan. The festival is now 3 years old and it's growing every year, being better and seeing more participants. We have brought in partners, hotels and sponsors together around the table to work as a team. And today, you should be proud of the fruits of your labor. Osi kot sa seremoni ti annan sertifika an siny rekonesans pour tou bann partisipan e partener dan sa festival, avek ISPC ki'n resevwar trofe konman sponsor prensipal pour tou le trwa edisyon sa festival. Bann envite ti osi kapab apresye tablo bann artis Pralinwa ki ti dan legzibisyon pli boner sa semenn e ki ti osi an vant pandan sa sware gala. Ki nou termin bilten pour ozordi swar. Dan ankor en pti moman, nou pou annan nou bilten sport avek Myra. Mersi pour swiv.